Movimentu Estudante Tano Oekusi, METO, husu nonu governu atu foti medida imediata ba desizaun Prezidente Autoridade RAEOA ne'ebé uza kompeténsia hodi fa'an rai no rezidénsia Estadu Fulolo Oekusi ba Alkatiri. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili, kuarta-feira, loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu Movimentu Estudante Tano Oekusi, METO. Liuliu ba nonu governu konstitusionál atu toma atensaun hodi foti medida imediata ba desizaun Prezidente Autoridade RAEOA nian ne'ebé uza nia kompeténsia hodi fa'an tiha rai no rezidénsia Estadu Fulolo Oekusi. Hanesan estudante ida ne'ebé pertense mós ba Oekusi, lamenta tebes ho aktu Prezidente Autoridade RAEOA ZEESM ne'ebé uza nia autoridade hodi fa'an rai no rezidénsia Estadu Fulolo ba eis-Prezidente Autoridade RAEOA, Doutór Mari Ving Ambune Alkatiri. Antes kriasaun RAEOA no estabelese ZEESM Timor-Leste iha Oekusi, rai Fulolo sai, rai Fulolo hanesan rai poténsia ba komunidade 76. Utiliza rai refere hodi halo to'os no kuda produtu ne'ebé mak komunidade sira presiza hodi sustenta sira-nia nesesidade, kontribui mós ba kresimentu soberania ai-han no eradikasaun hamlaha. Iha tinan 2015, bainhira halo ona kriasaun RAEOA no estabelesimentu ZEESM Timor-Leste iha Oekusi, bazeia ba Lei númeru 3/2014, de 18 de junho, kona-ba kriasaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu no Zona Espesiál Ekonómika Sosiál Merkadu iha Oekusi no Ataúro, ne'ebé hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál atu implementa programa pilotu sira iha Oekusi. Haree ba ida-ne'e, eis-Prezidente Autoridade RAEOA, Doutór Mari Alkatiri, haree katak Fulolo hanesan rai estratéjiku ba Estadu hodi estabelese obra ruma, nune'e bele korresponde ba interese públiku, tuir nesesidade ne'ebé Estadu presiza iha futuru. Nune'e iha tinan 2015, Autoridade RAEOA hasai komunidade na'in 76 hodi hatama rai refere ba uzu públiku sein indemnizasaun. Maibé husi komunidade na'in 76, ho fuan boot, konsege oferese, konsege kolabora ho Autoridade RAEOA hodi oferese rai ba Estadu atu halo konstrusaun ba uma hitu atu fahe ba sekretáriu rejionál na'in hitu hodi hela atu hala'o servisu ba interese komún ka koletiva iha durante sira-nia mandatu. Uma hirak ne'e harii uza Orsamentu Jerál do Estadu ho montante 1,687,37. Osan hirak ne'e la'ós ema ida mak foti husi nia bolsu, maibé osan povu nian. La'ós povu Oekusi de'it, osan ida-ne'e uza orsamentu Estadu, povu Timor-Leste tomak ninia orsamentu, ninia osan. Osan ne'ebé maka, maibé atualmente hamosu polémika ida ne'ebé mak sériu katak rezidénsia ne'ebé estabelese husi eis-prezidente Autoridade RAEOA, Doutór Mari Alkatiri, nune'e mós eis-prezidente Autoridade RAEOA rasik halo ona deliberasaun iha 16 outubro 2017, kona-ba kompra i venda hodi fa'an rezidénsia ne'e ba eis-membru Autoridade RAEOA, no ikus mai fa'an duni rezidénsia Fuilolo ba eis-prezidente Autoridade rasik, bazeia ba deliberasaun kompra i venda ne'ebé nia rasik mak kria, konforme husi akta ne'ebé Diretór Servisu Notariadu RAEOA, Doutór José Neno Asef, fó sai. Haree ba deliberasaun ida-ne'e, hanesan estudante ami konsidera katak eis-prezidente Autoridade RAEOA, momentu nia halo deliberasaun ida-ne'e, nia halo ho intensaun atu benefisia ninia an. Tanba ikus nia rasik mak halo deliberasaun ida-ne'e, ikus nia mak sosa duni rai ida-ne'e. Haree ba deliberasaun kompra i venda, hanesan estudante Oekusi oan konsidera eis-prezidente Autoridade RAEOA halo ho intensaun atu benefisia nia an. Ho intensaun benefisia nia an, privatiza tiha rai no uma Estadu nian. No haree ba deliberasaun ida-ne'e, parte ida bele loos no bele sala. Karik loos bainhira la viola normas no lei ne'ebé vigora. Aleinde haree ba deklarasaun husi Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Arsénio Paixão Bano katak, fa'an tiha rai inklui rezidénsia Estadu ne'e atu hatama fali osan ba kofre Estadu atu nune'e autoridade bele halo fali rezidénsia foun ba ema ne'ebé mak atu aluga tan no hateten mós katak nia fa'an bazeia ba baze legál. Ne'e la loos, no deskonfia iha indísiu krime korrupsaun. Aleinde ita haree ba Prezidente Autoridade RAEOA nia deklarasaun mós la razoavel atu konvense públiku. Tanba alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu kada tinan komesa husi 2015 mai to'o 2023, ho montante ne'ebé boot tebes. No ita kestiona mós ba alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba RAEOA iha tinan 2022 nian, ho montante 84 millaun. Maibé ninia ezekusaun foin mak atinje de'it 19%. No mai fali iha alokasaun Orsamentu Jerál Estadu 2023 nian, Governu Sentrál aloka tan orsamentu ho montante 120 millaun. Husi alokasaun Orsamentu Jerál Estadu 2022 ba RAEOA, ita haree nia ezekusaun mínimu tebes. Maibé Prezidente Autoridade RAEOA hakarak fa'an tan rai no rezidénsia Estadu iha Fuiloro, hodi hatama ba kofre Estadu. Ida-ne'e ita haree katak Prezidente Autoridade manifesta nia inkapasidade no la iha seriedade servisu durante nia mandatu. Signifika katak Prezidente Autoridade inkapasidade ba ezekusaun orsamentu, tanba kada tinan la ezekuta hotu orsamentu, no la hatene mós hodi buka osan tanba la iha alternativu seluk, no nia alternativu ikus mak uza nia autoridade hodi fa'an rai no rezidénsia Estadu ne'ebé mak konstrui uza osan povu nian. Aleinde ne'e mós, Prezidente Autoridade deklara katak nia fa'an rai no rezidénsia bazeia ba baze legál, maibé lei ida ne'ebé no sita iha artigu hira, hira mak fó dalan ba Prezidente Autoridade RAEOA hodi fa'an rai no rezidénsia Estadu. Tanba polémika alienasaun rezidénsia ofisiál Fuiloro, primeiru Autoridade RAEOA tenke hatene domíniu ou rezidénsia ofisiál hanesan produtu espropriasaun ou lae. Se produtu espropriasaun, entaun Prezidente Autoridade labele uzufruir ou sai hanesan privadu. Razaun tanba propriedade ou domíniu ne'e, ninia titularidade de direitu seidauk klaru. Bazeia ba Lei númeru 3/2014, artigu 26 ne'e ko'alia kona-ba utilizasaun da terra Estadu liuhusi autoridade rejionál, garante direitu uzu no fruisaun da terra para fins dezenvolvimentu de projetu de investimentu dentro dos limites ne'ebé previstu iha lei inan Konstituisaun RDTL, artigu 54. Maibé la signifika katak autoridade uzufruir espropriasaun hanesan privadu. Iha artigu 27 hateten katak autoridade só proteje konformidade bazeia ba lei ne'ebé atribui. Outra vertente, Señór Prezidente Autoridade Arsénio Bano, nia tenke haree didi'ak rezidénsia Fuiloro ne'e tama iha jestaun imovel Estadu tuir lei atribui ka lae. Liuhusi eskritura públika, ho baze legál iha Lei númeru 10/2011, artigu 809 Kódigu Sivíl Timor-Leste, ho forma kontratu kompra i venda. Wainhira Autoridade RAEOA halo ona deliberasaun liuhusi Prezidente Autoridade, mak konvoka tenke haree efeitu ezisténsia artigu 813 Kódigu Sivíl Timor-Leste. Katak atu transmite propriedade ou koiza nia titularidade direitu tenke klaru. Tanba públiku konsidera rezidénsia ofisiál ne'e hanesan bens titularidade direitu, hanesan ezisténsia ou titularidade inserta, ho baze artigu 815 Kódigu Sivíl Timor-Leste. Katak kuandu autoridade sei fa'an bens de ezisténsia ou titularidade inserta no nia kontratu hanesan mensaun inserteza, bele divide ona nia presu, ne'e autoridade investe ba kontratu konta bankária autoridade ninian, maibé bens imóveis la eziste, la pertense ba vendedór, exetu husi parte kompetente rekuza ba kontratu natureza aleatória. Através husi problema hirak-ne'e, ami estudante Oekusi oan lori komunidade hotu husi RAEOA sira-nia lian hodi afirma hanesan tuirmai ne'e. Ida, husu ba parte notariadu RAEOA atu mantein hodi labele emite kontratu definitivu hanesan eskritura públika dokumentu auténtiku. Rua, husu ba Parlamentu Nasionál atu halo inkéritu parlamentár no Komisaun C atu halo fiskalizasaun ba Prezidente Autoridade RAEOA. Tolu, husu ba Komisaun Anti-Korrupsaun KAK atu halo investigasaun imediata ba patrimóniu Estadu ne'ebé maka fa'an ba pesoál ida. Haat, husu ba nono governu konstitusionál atu toma atensaun hodi halo intervensaun lalais ba Prezidente Autoridade nia desizaun ida fa'an rai no rezidénsia Estadu iha Fuiloro Oekusi. Reportajen Olívio Silva, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.